Ярко светит луна. Мы вдоль берега моря идем и поем. Илишев Ғөбәйҙулла Шәрип улы. Тарих фәндәре докторы, профессор. Уның уҡыусылары Өфө педагогия һәм технология сервис институты, авиация техник университеты, Башҡорт дәүләт университеты, Сибай институты студенттары. Ул Бөйөк Ватан һуғышы ветераны. Не раз ваших глаз огоньки, Севастопольский вальс помнят все моряки. Разве можно Бөтөн белмәйем, башҡорт кешеләренең әллә шундай ни бар микән беҙҙең, менә как талант. Приемды мин бына бик яҡшы принимать итәм, азбуку Морзе. Тегенән бит автомат белән передавать итәләр через ни эфирҙан. Шуны разбирать бит. Но аны принимать итергә хәрефләрне итеп. Шуны мине белмәйем, мин оҡшағанмындыр инде. Минең подготовкалар, данныйлар, шунан әйттеләр, давайте используем мине в отдел радиоразведка Черноморского флота. Ул под Бакчасарай, Бакчасарайның эргәһендә, Симферополь белән Севастополь арасында урынлашҡан радиоразведка шунда алып барып урынлаштырыла. Торам да ике приемникты включать итеп, менә шулай итеп следить итәм, ҡайҙа тотоп алам да, тыз-тыз килеп сыға бит инде тегениләре. Ҡайсаҡта һөйләшәләр, һөйләшәләр ҙә бер волнала, шунан береһе тороп ҡала, икенсеһе юғалып китә, ҡайҙалыр, икенсе волнаға сығып китә. Йәшенәләр инде, противник китмәһен тигәндә. Шунан аны эҙләп табырға кәрәк, икенсе приемник белән аны ҡайҙа ни былар һөйләшәләр. Шунан ҡайсаҡта радиопередачаның тонын үҙгәртәләр, радиостанцияның тоны менән икенсе тонға, шуны танымаһыннар тип инде. Шунан икенсе радисты ултырталар, андан һәр бер радист үҙенең ни бар бит бына, особенности передачалар нигә. На ключе. Икенсе радисты итеп тағын аны алмаштырып итеп ҡуялар. Бына шуларҙы разбирать итергә кәрәк бит, бына аңларға кәрәк, нитергә кәрәк, ловить итергә кәрәк, тоторға кәрәк. Бына шулай итеп инде. Улар ниндәй телдә һөйләшә? Улар шифр белән основном. Шифровка, беҙ шифровка белән тотабыҙ ҙа аларҙы. И шунан һуң беҙҙең анда шифровальщиклар бар бит. Шифровальщиклар расшифровать итәләр инде. Мин уйланым инде, диңгеҙҙә хеҙмәт иттем тип нитәһең инде, ҡайтаһың, ҡайҙа, ниндәй караулда йөрөйһөң тип әйтһәләр, мин шунда ултырып, бына төрөктәрҙең радиостанция эшләй тип, шул булды мине морской служба тип. Шунан мин үҙем дә инде яман кеше булдым инде. Шунан начальник штаба Черноморского хат яҙҙым. Мине диңгеҙгә күсергән тип. И шунан алар мине күсерҙеләр нигә Одесса. Одесса северо-западный морской оборонительный районға. Оказывается, һуғыш бөттө. Организация Объединенных Наций решение буйынса, ҡарары буйынса, пострадавшим от войны Советскому Союзу оборудование материаллар морским путем китерә башланылар. Преимущественно американско-английские корабли. Мине кире ҡайтарҙылар Севастополь ҡалаһына. Севастополь ҡалаһына шунан командование определение мине нигә дивизия торпедных катеров карантин бухтала урнашҡан. Шунда мине иң тәүлә беренсе дивизионға советский торпедный катера шунда хеҙмәт итергә ҡуштылар инде. Шунан анда американский торпедный катера тоже бар ине. Американ торпедный катера һуғыш ваҡытында алынған ленд-лизы тигәнде ишеткәнегеҙ бармы? Ленд-лизы буйынса беҙгә биргәндәр ине анда корабльләр, самолетлар, артиллерия там подобное. Шул мин попросил инде американский дивизион американ торпедный катер күсерергә тип. Шунда хеҙмәт иттем байтаҡ ҡына. Аларҙың катеры белән беҙҙең катерлар араһында разница бар. Аларҙың маломощный була торған 29 узлов бирә торған бөтәһе. Ә беҙҙең бына типа комсомолец була торған 50-60 узлов. Шунан аҙаҡтан бына һуғыш бөткәс инде мин ҡатнаштым испытание ана двумя крыльями, не катерҙың аҫтында крылья появляются, как самолеттың крылья бар, шуның кеүек. Вот носовой части, кормовой части. Шуны испытание итеп, бына ул бына скоростьҡа күтәрелеп, бына крыльяна күтәрелеп, бына күтәрелһә диңгеҙгә, диңгеҙҙең эйендә крылья белән генә бара. Корпусы катерын теймәй. В результате этого скорость вновь менән повышается. Вот. И причем ҡурҡыныс инде, мына шулай бараһың, аларҙың бер 70-80 узлов бирә торғандар. Мына был километрға күсергәндә где-то 1,20, 130 километр сәғәтенә. Вот. Шунан һуң важно то, что ул крылат ракеталарҙың маневренность көслө маневр. Ошолай бараһың да, әйтәйек, ике торпедный аппараты противникка торпеда итәһең дә, ҡасаһың бит инде. Ҡасаң, ҡапыл бер, ә теге торпедный катерлар ошолай яйлап, яйлап, ошолай ғына борола торған. Алай былай иткәнсә, һине противник уже атып батырырға ла может. А был ошолай бараһың, моментально ошолай ул кире китерергә була. Дымзависты ҡуяһың да, дымзавис ҡаплай и ҡасаһың. Вот, мына ул яҡтан мына не американский питание анда булды основном. Вот, аҡ икмәк, американская тушенка, шоколад, ниләр, усиленный питание булды, потому что диңгеҙ бит, диңгеҙҙә ултырған. Күпләр выдерживать итмәй торғандар ине. Анда ҡоҫтора, ҡоҫтора, баш ауырта, температура появляется итә. Мына диңгеҙ бит ни, катер бәләкәй, мына ошолай китеп бараһың, артында как будто берәү сүкеш белән ултырғанда ошолай ҡундырып бара һиңә, ошолай итеп. Вот, выдержать итмәгәндәр булды шундайлар, аларҙы болезнь тип атала. Морская болезнь. И уларҙы нигә берегка списывать итә торғандар. Ә мин выдержал. Мин шуныһын да әйтеп китәм, воспоминаниелә атайым белән әсәйемә ҙур рәхмәт инде. Улар мин йәш саҡта һаулығымды һаҡлағандар инде. Мин унда выдержал, унда ныҡ булдым. Ғөбәйҙулла Шәрип улы Илишев 1927 йылда Күгәрсен районы Түбәнге Сирвай ауылында тыуа. Был төбәк халҡы уны Бирауылы тип йөрөтә. Оло Эйек буйында бирерәк, йәғни яҡыныраҡ урынлашҡан ауыл. Беҙҙең Бирауыл Түбәнге Сирвай ауылы 35ләп йорто булған арыу ғына ҙур ауыл ине. Ултырған урыны ифрат яйлы, йәшәү, юл йөрөү яғы уңайлы. Оло Эйек яры буйлап һуҙылған тигеҙ урамлы, бик бай һәм йомшаҡ тәбиғәтле Бирауылы 70-нсе йылдарҙа перспективаһыҙ тигән мөһөр менән бөтөрөлдө. Ауыл мына шулай урынлашҡан бит инде, тергәлә тегендә Ерек тигән йылға ағып ята, хәҙер ҡороп бара мына. Шулай китә ауыл, урам, ике яҡлап ҡына мына бер 40-ҡа яҡын йорт. Гел башҡортлар, гел башҡортлар. Теге яҡта ферма, һыйыр ферма, һарыҡ фермаһы. Шунан инде конный двор, амбарлар, мына ни амбар, ашлыҡлар андан итәһең. Вот анда тутыра торғайнығанда. Шунан мына ерҙә, мына шуның ҡаршыһында мәктәп бар ине, башланғыс мәктәп. 4-нсе класҡа тиклем. Вот уҡыныҡ беҙ бында. Мин үҙем дә Был ауылдың мына ниндәй айырылып торған яғы бар ине? Нимәгә шәпләр ине алар? Нимәгә шәп? Иң беренсенән, дружный халыҡ йәшәй, башҡорт йәшәй. Прям эш яғынан инде суҡындырып мына ер битенә байтаҡ ҡына колхоз, колхоз атала, иң тәүлә Шверник тип атала ине. Шунан мына унда эргәлә урыҫ ауылы бар ине, Октябрьский, бәләкәй генә. Шуны ҡуштылар. Шуны ҡушҡас, Новый путь исемен бирҙеләр. Новый путь. Шунан Октябрьский исеменән сығып, и совхоз, Октябрь совхозы килеп сыҡты. Зерновой хозяйство белән заниматься иттеләр, малсылыҡ. Шунан ҡайберәүләр умартасылыҡ. Вот, мин үҙем, например, 44-нсе йылға киткәнсә, 7 класты бөтөргәс, 40-нсы йылда үҙем был ауылымда ла эшләнем. Миңә 40-нсы йылда 4 йыл эшләнем. 4 йыл, потому что бөтә ирләрҙе здоровый һис алып киттеләр фронтҡа. Ҡалды мында ҡатын-ҡыҙҙар, ҡартлар, беҙҙең кеүек йәшләр. Дөрөҫөн әйткәндә, мына мин студентлар алдында ла выступать итеп әйтәм, йәшермәйем. Профессор мына буш хөкүмәт икмәген ашай икән тип уйламай. Мин әйтәм, үҙемә әҙерәк икмәк әҙерләнем. Мин нимә эшләнем? Мына Николаевка ауылы бар, урыҫ мына яҡта, урыҫ Николаевка. Шуның эргәһендә ул яҡ беҙҙең колхоздың территорияһы. Анда барып үгеҙ белән, ат белән, ул ваҡытта трактор юҡ, ат белән ер һөрә торғайныҡ. Таң белән китәбеҙ сәғәт 6-нан бер 9-ға, 10-ға тиклем бер сезон уже ер һөрөп ҡайта торғайныҡ аша. Шунан әҙерәк кенә 1-2 сәғәт ял итәбеҙ ҙә тағын. Шунан комбайндар булманы бит инде. Ну, атларны прикрепить итеп нитә торғайнылар. Шунан атларҙы ашата торғайны. Кормиттәр, кемдең аты шәп йөрөй, кемдең аты һимеҙ. Шунан сабыша-сабыша. Мына эйек бит инде, мына яҡта эйеккә барып йөҙҙөрә торған атларыбыҙҙы бик ҡарай торғайныҡ. Оло Эйек яҡын инде. Эйе, мына унда алыҫ түгел. Шунан һуң ул ваҡытта комбайндар юҡ ине, молотилка. Молотилка белән ашыҡ сабабыҙ. Комбайн урынына анда лобогрейка тип атала ине. Лобогрейка белән. Мына ошонго ҡустымға ике егет, дүрт ат, алдағы ана ике атта ике малай утыра. Мин артта оҙон сыбыртҡы, һәнәк, лобогрейка белән анда сабып барабыҙ. Мин ошайтып көлтә-көлтә ташлап барам. Артта әбиләр, йәш ҡыҙлар көлтән итәләр. Шунан көҙ инде нимә, молотьба белән заниматься иттек. Шулай итеп әйткәндә, оҙон ҡыҫҡаһы, что мин үҙемдең колхозымда эшләнем. Колхозға ла ярҙам итте, әҙерәк семьяға ла, атайымдарға ла ярҙам иттем. Шуныһы ғәжәп, боронғо башҡорт ауылын оло юл өҫтөндә ултырыуы, колхоз эшендә гөрләтеп эшләгән егәрле кешеләре, Бөйөк Ватан һуғышында 100-дән ашыу һалдат биреп, күптәре ҙур батырлыҡтар күрһәтеп, имен һау ҡайтып, ауыл тормошон артабан тырышып алға тартыуҙары ла ярҙам итмәне. Киләсәкһеҙ, кәрәкһеҙ ауылдар исемлегенә индерелгән башҡорт ауылы юҡҡа сыҡты. Әле унда бик таушалған хәлдә ике-өс өй тора. Заманында гөрләп торған Бирауылы һөтсөлөк фермаһы үтеп алынған. Ауылдың боронғо ерҙәрендә, Эйек туғайындағы иркен көтөүлектәрендә Күгәрсен ауылы көтөүе рәхәтләнә. Беҙ тырышабыҙ ул ауылларҙы киренән тергеҙергә тип. Унан ҙур ғына кешеләр сыҡҡан бит инде. Мына шулай уҡ мына һеҙ үҙегеҙ, һеҙҙең улығыҙ Йолдоз Ғөбәйҙулла улы. Ул ауылға ҡайтҡан кешеләрҙе нисектер мына кредит менән йәки техника менән ярҙам итеү һеҙҙең нисектер бер планға һалынғанмы, ҡаралғанмы эшегеҙҙә? Беҙҙең совхоз да ул йәштәргә мына ниҙән кредит бирәләр. Район хакимиәте башлығы беҙҙең Рамил Ғиниәт улы, ул беҙҙең яҡтан сыҡҡан егет, ярҙам ҡулын һәр ваҡыт һуҙып тора. Шулай уҡ беҙҙең совхоздан беҙ үҙебеҙ бирәбеҙ йәштәргә кредит формаһында. Шулай уҡ транспорт мына бүләбеҙ, түләүһеҙ бирәбеҙ уларға материал алып ҡайтырға, төрлө нейҙән эш хаҡы иҫәбенә алып ҡайтып бирәбеҙ, ағас, кирбес, шундай материаллар. Төҙөйләр. Ауылда ла бәлки бер-ике өй төҙөлөп йәшләр ҡайтырлар анда. Тегенән трактор белән, машина белән анда кешеләрҙе, рабочийлар китереп йөрөмәҫләр ул яҡҡа, үҙҙәре шунда тороп, шунда эшләрләр. Ләкин яңы нигеҙҙәр кем өсөн ҡорола? Туҙҙырылған ауыл урынында ситтән килгән ҡасаҡтар, сит милләт халҡы оялаһа, улар өсөн боронғо Бирауылы тарихы ла, шәжәрәһе лә, ғөрөф-ғәҙәттәре лә ят буласаҡ. Бөтөрөлгән Бирауылы урамында ҡалған бер яңғыҙ өй нигеҙендә бер ғаилә йәшәй. Был ауылға мин туҡһан икенсе йыл ҡайтырға тура килде. Миңә приборостроительный заводта эшләп йөрөгән ваҡытта, сороковой завод инде, 26 йыл эшләнем шул заводта, бик алдынғы эшсе булып эшләнем. Заводта бик беҙҙе тикшереп тора торғайнылар, ауырыуларыбыҙҙы һәр ваҡыт. Шунан инде туҡһан икенсе йыл яҙ миңә цирроз печени тип диагноз ҡуйҙылар. Шуны аптырағас, уйланым. Тағын нисек, сканирование печени тигән тикшереү бар икән, аны ла үттем, анда ла шул диагноз повторять иттеләр. Шунан миңә 55 йәш, уйланым инде, нишләргә? Үлге килмәне просто. Үлге килмәне, ике улым белән ҡыҙыма икәүенә лә высшее образование биргәйнем. Аларҙы күреп, балаларын күргем килде, йәшәгем килде шунан һуң. Күп уйлағандан һуң ошо ауылға ҡайтып, нитергә тура килде. Ҡайтып киттем ошонда. Иптәшем белән һөйләштем дә, мин әйтәм, әгәр иҫән ҡалһам, ошонда, ни, иҫән ҡалырмын, ҡалмаһам, ошонда ерләрем үлеп белән ҡапыл китһәм, ауыл Уфаға ҡайтып йөрөмә. Минең тыуған ауылым икенсе Дәүләтҡол, Етебулаҡ. Ошо үләнгә рассчитывать итеп ҡайттым. Бына, ун дүртенсе майҙа үлән ошо сәскә ҡаҡы был. Нитеп, яңы сығып ашарлыҡ булып, нитә, әле хәҙер ҡатҡан инде. Шул, үлән ошоно күп итеп ашаным. Просто иртәнсәк торғандан алып кискә хәтлем. Ошо ҡатҡансы. Шунан һуң бына ҡуян тубығы тигән үлән. Ҡуян тубығы тигән үләндең тоже хәҙер менә сәскә атып ултыра. Кешеләргә мин кәңәш итер инем. Ауырыуҙарға ҡотортмаһыннар, үләнгә йәбешһеннәр. Бына ҡаҡы, бына ошо ҡуян тубығы күп шәһәр. Шунан һуң тағын мин балтырғандан аш ашаным инде. Минең өс төрлө үләнде ошоно бик күп итеп ашаным. Шунан Эйек йылғаһынан балыҡ тотоп ашаным. Свежий балыҡ. Через год диагноз сняли. Совхоз етәксеһе менән баҫыуҙарҙы ҡарарға ла сығып китә Ғөбәйҙулла ағай. Ҡасандыр йәш һәм көслө саҡта үҙе лә тирләп бешеп эшләгән тыуған баҫыуҙар уға һаман да илһам бирә. Ошо ерҙә гөрләгән колхоздар — социалистик ауыл хужалығы нигеҙҙәре. Уларҙы ойошторған коммунистар партияһы сәйәсәте хаҡында булды уның үҙенең фәнни эштәре, кандидатлыҡ һәм докторлыҡ диссертациялары. Инглиз телен белеү обязательно необходимо һәр бер уҡыусыға. Компьютерҙы өйрәнеү. Мына ике мәсьәлә. Ҡайҙа һеҙгә эшкә алырға менән итәләр ҙә, институтта компьютерҙы белмәһәгеҙ, сит телде, инглиз телен белмәһәгеҙ, һеҙҙе артыҡ эшкә лә алмаҫҡа мөмкинләр. Мына шуның өсөн дә яҡшы итеп компьютерға өйрәнегеҙ, инглиз телен өйрәнегеҙ. Күгәрсен районында шулай уҡ бөтөрөлөү сигенә еткерелгән боронғо тарихи ауылдарҙың береһе — Үргеһаҙ. Бында былтыр газ, телефон үткәрелде, өр яңы ике ҡатлы мәктәп ҡалҡып сыҡты. Ауыл урамдары асфальтланды, мәсет төҙөлә башланы. Ҡасҡын ауылы кешеләре лә өлкән ғалим яҡташтарын күреү менән үҙ тормош хәлдәрен һөйләп ҡалырға ашыға. Ғөбәйҙулла ағайҙың бажаһы Фәүжәт Игликов фермер, ҡортсо, урмансы, ауыл советында ла эшләгән. Уның туған ауылы хаҡындағы борсолоуҙары Ғөбәйҙулла ағайҙы шатландыра ла, уйға ла һала. Беҙҙең ауылға иғтибар әҙерәк. Ладно, мәктәп төҙөп бирҙеләр, рәхмәт, газ үткәрәбеҙ тип обещать. Может быть, аныһы ла ҡасандыр булыр. Әммә иң беҙҙең ауыл халҡының нуждаться иткән бер проблемаһы бар. Ташлы йылға аша мына ошо күперҙе беҙ күпме генә депутаттар наказ бирҙек. Береһе лә әле эшләгән юҡ, әле яуап та эшләргә обещать та итмәйләр. Был күпер беҙгә ни өсөн кәрәк? Был күпер кәрәк беҙгә, ауыл халҡы мал тота. Малды ҡар иреп бөтөү белән яланға көтөүҙе сығарыр кәрәк. Анда сығарыу өсөн мына ошо күпер кәрәк. Ә ауыл эргәһендә баҫыу, анда уже мал көтөп булмай. Көтөүлектәр йылға яғында инде. Көтөүлектәр йылға яғында. Дөрөҫ. Ә ғөмүмән халыҡ мал менән йәшәй. Ғөмүмән ауыл халҡы мал белән генә йәшәй. Башҡа бер ниндәй ҙә уның нәһе бүтән доходы юҡ. Мал аҫрап, картоф, огород сәсеп кенә көн итә бит инде. Икенсе тағын был күперҙең икенсе тағын бер беҙгә ауырлыҡ создавать итә беҙҙең Ҡасҡын ауыл халҡына. Оло юлға беҙ мынан сыға алмайбыҙ. Мораҡҡа больницаға кемгәлер кәрәк икән, больницаға кәрәк икән. Мынан оло юл тора беҙгә ни бары 2 километр, 2 километр ярым. Ә кеше мәжбүр була, Саня баша 15 километр йөрөргә мәжбүр була. Ваҡыт анда ҡайһы берҙә юлда булмай ҡышҡы көндәрҙә. Буран баҫып китә, юлда булмай. Ошо күпер булһа, беҙ ошонан тура ғына йөрөр инек. Шуның арҡаһында бөтөн депутаттарға халыҡ созыв депутат һайлау алдынан наказ бирә, башҡа наказ бирмәйләр алар, потому что кешенең иң проблема, иң нуждаться иткән мына ошо күпер. Ғөбәйҙулла ағайҙың ата-әсәһе күмәк ғаиләле крәҫтиән колхозсы була. Атаһы Әхмәтшәрип менән әсәһе Миннебикәне беренсе Герман һуғышы алдынан йәшләй генә өйләндерәләр. Ауыр замандар яҡынлашыуын тойған халыҡ бала сағаһын күҙле башлы итергә ашыға. Ауыр замандар яҡынлашыуын тойған халыҡ бала сағаһын башлы күҙле итергә ашыға. Ысынлап та, йәш ғаилә һуғыш осоронда, граждандар һуғышы һәм аслыҡ йылдарында тыуған емештәрен һаҡлай алмай. Иҫән ҡалып ир еткән ике улын да Бөйөк Ватан һуғышы ғәрәсәттәре көтөп тора. Бәхеткә ҡаршы, Ғөбәйҙулла менән уның ағаһы Әхмәтзариф фронттан иҫән ҡайта. Мәҡсүт ауылында көн иткән Зариф олатай Илишевтың ғаиләһе Ғөбәйҙулла ағай өсөн тыуған өй кеүек яҡын бер мөгөш булды. Еңгәһе Ғәләмшә һаман да усаҡты һүндермәй, балаларына күҙ ҡолаҡ, туғандарына таяныс. Һуғыш ветераны Зариф Илишев вафат булғансы уландарына йорт күтәреп, үҙ донъяһын бөтәйтеп, армай-талмай эшләүсе бер уңған зат булды. Оло быуын шуға һөйөнә. Илишевтарҙың ихлас һәм тырыш, донъя көтөргә әүәҫлеге балаларына ла күскән. Шул ҡәҙәр еңгә ҡунаҡсылһың. Мына мин юғары белемле кеше, ике дипломлы кеше. Һинең бер дипломыңда ете класс бөткәнең, но һинең шундай аҡыллы, алдан күрә белеүсәнлегеңә мин иҫем китә. Беҙ икәүләп килен булдыҡ, килендәшләр. Бер ауыҙ һүҙгә килмәнек. Ҡайһы ваҡытта бит апһыннар ни, асыуланышып бөтәләр, үпкәләшеп бөтәләр. Беҙ Ғәләмшә еңгә менән шул ҡәҙәр татыу, шул ҡәҙәр татыу, бикәселәрем белән татыу, һинең белән татыу булғаныма мин бик шатланам. Ағай-энеләр араһында татыулыҡ. Фиҙаҡәр ярҙамды изге бурыс һанаған нәҫелдәр бер ҡасан да ҡоромай, һайыҡмай торған шишмә кеүек. Үҙе уҡырға инергә, эшкә урынлашырға ярҙам иткән йәш быуын Ғөбәйҙулла ағайҙың ғорурлығы, ҡыуанысы. Уларҙың үҙҙәре кеүек булдыҡлы һәм киң күңелле тормош иптәштәре, кейәү-килендәр табып йәшәүҙәренә бик тә риза ул. Ә туғандары баш ҡалала йәшәгән изгелекле, һәр саҡ яғымлы йорт хужаларына рәхмәтле. Бигерәк тә Ғөбәйҙулла ағайҙың тормош иптәше Мәрфуға апай улар өсөн серҙәш еңгә генә түгел, йыраҡ ҡалалағы яҡын әсәй. Балаларым белән йәй буйы ошонда үткәрҙек. Мына уже май айы етә, балаларым уҡыуҙы бөтөрә май аҙағында. Хәҙер Бирауылына бараһығыҙ инде тип әйтеп, алдан ошонда китереп аларҙы ҡалдырам. Ә үҙем мәктәптә отпускка сыҡҡанса эшләйем. Шунда даже мына ҡәйнәм, бейем мине ҡыҙлар менән яҡын күрҙе. Бөтөн серләрен миңә һөйләй торғайны. Минафа белән Нурикамалға һөйләмәгән серләрен миңә һөйләй торғайны. Хатта бала һымаҡ күрҙе мине. Мине лә, үҙен дә, балаларҙы ла уҡытты. Ғаиләлә төп йөктө тартыусы ҡатыным булды. Уға бөтә уңыштарым өсөн рәхмәтлемен, бурыслымын, ти тарих фәндәре докторы, Башҡортостандың атҡаҙанған фән эшмәкәре, профессор Ғөбәйҙулла ағай Илишев. Мына ошо иң туған минең ейек инде. Йәй ваҡытта көнө буйы бында ваҡытты уҙғарҙыҡ. Үҙем өләсәйҙе күрҙем, ҡәрсәйем хәтеремә төшә инде, ҡартай хәтеремә төшә. Муйылға, туғайға сыҡтыҡ инде, уйынға йөрөнөк инде бында ауылларға, йәшләр белән ҡатыштыҡ инде. Самый счастливый, беззаботный пора инде булды. Красивее земли, по-моему, трудно найти. Армиянан һуң ул Мораҡ педагогия училищеһын тамамлай. Күгәрсен районының Күгәрсен, Яңауыл тигән ауыл мәктәптәрендә уҡыта. Йәш уҡытыусыны партия сафына алалар һәм Күгәрсен район комитетына эшкә саҡыралар. Артабан Свердловск юғары партия мәктәбе, Йомағужа райкомында, Өфөнөң Ленин райкомында эшләү. Ләкин белем тауы үҙенә саҡыра. Дондағы Ростов университетында аспирантура тамамлай ул. Башҡорт дәүләт педагогия институты, Мәскәү технология институты филиалы, Өфө авиация техник университеты профессоры дәрәжәһенә тиклем үҫә, тырыша, артынан яҡташтарын, туғандарын әйҙәй. Юғары фәнни ҡаҙаныштарға ирешкән абруйлы тарих уҡытыусыһы 1991 йылда тағы ла бер егетлек эшләй. Сибай ҡалаһында Башҡорт дәүләт университеты филиалы Сибай институтын асырға, нигеҙ һалырға китә ул. Нисек кенә була воевать итеп, депутатлар белән аңғартып, нитеп, мына несколько заявлениялар поступать институттан, студентлар анда мобилизоваться ителде, ҡарап, вот все же решили институтҡа бирергә городской комитет партияның здание тигәндә. Шунан мин ҡыуандым. И бөтә нәмәләре белән дә ҡарар сығарҙылар, весь анда внутренний, анда имуществолар белән, гаражы белән, машиналар белән бөтә әле. Мин анда беләнем бер Ҙур еңеү бит инде һеҙгә. Эйе, шунан сразу мин алдымда шул решение городского совета киттем Уфаға доклад итергә Мортаза Гүәлевичкә. Мортаза Гүәлевич, мына шундай хәлләр, горком партиябеҙҙән бирҙеләр, мына шулай. Ох, хорошо, хорошо инде. Но ҡайтып төшһәм, весь теге внутренний теге имуществоларын, анда өҫтәлдәрҙе, ултырғыстарҙы, телефондарҙы, ниләрҙе, весь бөтәһен горсоветҡа күсереп алып киткәндәр. Тегендә большинство пустой здание тороп ҡала. И беҙгә институтҡа 3-ме, 4-ме алама телефон аппарат ҡалдырғандар. Мин әйтәм, нишләргә? Шул весь учебникларҙан да, ниләрҙе марксист-ленинский литература сығарғандар да ишек алдында яндырып йөрөйләр. Шунан первый секретарь горком партия ултырған була, шунда мин әйтәм, һин нишләп нимә ҡарап ултыраһың? Мин әйтәм, Вот, хотя бы ҡалдырырға кәрәк был литератураны, богатый литература, Маркстың, ниҙең, башҡа литературалар, международный коммунистическое рабочее движение лидерларының материаллары, китаплары ята. Нисек кенә итә инде бала. Шуны Маркстың портретын сығарғандар, Энгельстың портретын сығарғандар, яндырабыҙ тип. Шунан бер философ килеп сыҡты ла, мин әйтәм, Марксты алып кит. Энгельсты мин алам. Алып ҡайттым да квартирама ҡуйҙым. Энгельс һәр ваҡыт минең квартирамда элеүле торҙо. Теге Марксты элмәне, шунда алып ҡайтты. Шунан совещание үткәргән булды. Һәм миңә әйттем дә, вот давай глав администрация Зауральского шуларның совещание йыйнап, непосредственно Сибайҙа үткәрәйек. Потому что был специализированный там институт касается для всех районов Зауралья. Саҡыртып бер нисә тапҡыр алар поддержали, решили коттедж төҙөргә уҡытыусыларға, вот, квартиралар төҙөргә, город бирә Ярмөхәмәтов йыл һайын, значит, 400 квадратный метр, шунан инде учебный корпус төҙөргә мин йүгереп, мына учебный корпустан Магнитогорский педагогический институттан проектын алып, аны китереп биреп, мында кабинет министровҡа, анда нигә, шунан инде учебный корпус төҙөлә башланы. Хәҙерге көндә, дөрөҫөн әйткәндә, институт филиал ғына түгел, институт анда асылды тип әйтергә була. Студентларның һаны хәҙер 5000-гә яҡын етеп бара. 5000-гә яҡын. Уҡытыусылар 200-гә яҡын. Профессорлар уже һаны байтаҡ ҡына булып китте. Шунан учебный корпусты төҙөп бөтөрҙөләр. Аты төрлө ерҙә мына занятиелар үтә ине. Мин уйлайым инде, беҙҙең этләнеп йөрөгәннәр, здоровье түгә-түгә йөрөгәннәр, бушҡа китмәне тип уйлайым. Ул самый главный важный. Шулай, балаларҙың уҡыуы, йәш быуындың уҡыуы. Эйе, йәшләр мин һанам китһәм дә, әгәр ҙә бармаһам да, башҡа күренмәһәм дә, мин уйлайым, йәшләр, йәш уҡытыусылар, студентлар, ҡала халҡы Сибайҙың, Баймаҡ халҡы, алар, мин уйлайым, үҙҙәренең памятында ҡалдырғандар тип. Мына бер профессор килеп, мына шундай ҙур эшләр алып барҙы тип. Ярар, рәхмәт ундағы яснапта. Һеҙгә бик яҡын инде Сибай институты. Шулай, эйе. Балаларын да ватансыл рухлы, кешелекле итеп үҫтергән Илишевтар ғаиләһе төп көстө, илһамды тыуған ауылынан, Бир ауылы, Санъяп ауылдарында йәшәгән өләсәй ҡартатайҙарынан, йәшлек дуҫтарынан алған әлбиттә. Ошо тамырҙар уларға көс биргән. Оло улдары Марат математика фәндәре кандидаты. Һаулығы насар булыуға ҡарамаҫтан, һуңғы көндәренә хәтлем эш менән, студенттары менән булды. Уның донъянан киткәненә бер йыл, атаһының компьютерына үҙенең ҙурайтылған фотоларын, атаһының яратҡан Севастополь вальсын яҙҙырып китә ул. Мине һағынғанда ҡара атай, мине күргәндәй булырһың, йәшлек йырың һине йыуатыр, ти ул. Диңгеҙҙе лә, аҡыл эйәһе булған оло улын да бик юҡһына был ғаилә. Ләкин тормош юғалтыуҙарҙан ғына тормай. Ҡыҙҙары Гүзәл, ата-әсәһенең таянысы һәм ярҙамсыһы, инглиз теле уҡытыусыһы Гүзәл шулай уҡ көслө ихтыярлы, киң күңелле кеше. Кесе улдары Илдус Ғөбәйҙулла улы сәйәси фәндәр докторы, күренекле фән һәм дәүләт эшмәкәре. Күптән түгел ул Башҡортостан Республикаһының премьер-министр урынбаҫары һәм мәҙәниәт һәм милли сәйәсәт министры итеп тәғәйенләнде. Меңәрләгән студентҡа белем биргән, тиҫтәләгән фән кандидатына етәксе булған һуғыш һәм хеҙмәт ветераны Ғөбәйҙулла Шәрип улы Илишевтың тормошо күптәргә өлгө. И с тех пор в краю любовь вспоминал я милый дом. Севастопольский вальс, золотые деньки мне светили в пути не раз ваших глаз огоньки. Разве можно забыть мне вас, золотые деньки? Мне светили в пути не раз ваших глаз огоньки. Севастопольский вальс помнят все моряки. Разве можно забыть мне вас, Золотые.